La gelatina es cero carbohidratos. Quiere decir que como es cero carbohidratos, porque es una proteína, ayuda a las personas a adelgazar, ayuda a la gente a controlar la diabetes. Cuando usted consume gelatina, está consumiendo una proteína que ya está de tan fácil digestión que por eso se lo dan a las personas muy enfermas. Cuando usted va al hospital, se está recuperando, le dan gelatina. Porque es algo que no pasa usted ningún trabajo en digerirlo, porque está casi como predigerido, ¿no? Entonces, es de muy fácil digestión. Cuando hablo de gelatina, me refiero a esta sustancia que es magnífica como alimentación. Se utiliza para hacer postres sin azúcar, se utiliza para darle a los niños algo en las meriendas. Es algo realmente útil, pero además de eso tiene unos efectos medicinales. Una tercera parte, o sea, el 33% del cuerpo humano está compuesto de una proteína que se llama colágeno. Usted quizás lo ha oído porque ha habido gente por ahí tratando de venderle colágeno líquido, colágeno en cápsulas y demás, ¿no? Pues una tercera parte de la totalidad del cuerpo completo es esa proteína llamada colágeno. No se le ocurra comprar la gelatina que venden en el supermercado común, porque toda la que tiene viene con aspartame. Mire la condenada etiqueta y va a ver que tiene aspartame, que es una sustancia muy dañina al sistema nervioso, ¿no? Yo le recomiendo que consiga gelatina sin sabor. Hay una marca famosa que las tienen casi todos los países, que se llama Knox, pero aunque no tenga esa marca, consiga gelatina sin sabor y usted le da su propio sabor. Le puede echar un poquito de miel, un poco de stevia, si la quiere con sabor a naranja, puede echar un poquitito de jugo de naranja, es dar un saborcito. Hay muchos sabores que se le pueden dar, ¿no? El caldo de hueso es una cosa milagrosa. Usted puede sacar a una persona de casi cualquier enfermedad dándole caldo de hueso, porque tiene muchos minerales y demás, pero una de las cosas que más tiene el caldo de hueso es que cuando usted hierve el caldo de los huesos, eso empieza a botar poco a poco en fuego lento, que se hace como por 20 horas, 24 horas, empieza a botar todo el colágeno y se queda ese colágeno ahí hidrolizado, y cuando usted toma ese caldo, eso es totalmente terapéutico. Eso arregla todo, ¿me sigue? Porque tiene los minerales, que son materiales de construcción, más además tiene la gelatina que sacó del colágeno, ¿me sigue? Porque ya viene hidrolizada, ¿no? La gelatina, cuando usted la consume, alimenta y ayuda a crear cartílagos. ¿Qué son los cartílagos? Son esos tejidos, así como la oreja, esos tejidos así que son elásticos, ¿me sigue? Y el tejido conectivo, que es lo que une todo el cuerpo, ¿no? O sea, el cuerpo, tanto los cartílagos como los tejidos conectivos es lo que le permiten al cuerpo tener elasticidad, ¿no? El cuerpo es elástico, si no seríamos así como medio rígidos, ¿no? Así que la gelatina, que es el producto del colágeno, y el colágeno es lo que hace que podamos tener cierta elasticidad en el cuerpo. Es una proteína elástica, ¿no? Los efectos de la gelatina es que sirven para reparar la piel. La piel es prácticamente todo colágeno. Así que si usted tiene problemas de la piel, resequedad, todo ese tipo de cosas, consumir gelatina le empieza a reparar la piel. La gelatina tiene un beneficio espectacular y es que repara el intestino. Muchas personas tienen lo que llaman un intestino colador. En inglés le dicen leaky gut syndrome, que quiere decir intestino con rotitos, ¿no? Y esas personas pues tienen muchas alergias y demás, y una de las cosas que repara el intestino
y evita las alergias y demás es consumir gelatina, porque ayuda a reconstruir las paredes del intestino, ¿no? Se ha visto y en estudios ha demostrado que la gelatina ayuda a reducir los problemas de artritis y los dolores de las coyunturas, de esas áreas que son así de movimiento, ¿no? Tiene un efecto como calmante del sistema nervioso. La gelatina tiene un efecto antiestrés y antidepresivo. Eso se debe a que la gelatina como tal tiene varios aminoácidos, igual que todas las proteínas, pues contienen aminoácidos, ¿no? Usted junta distintos aminoácidos y hace las proteínas. Existen un total de 21 aminoácidos distintos, ¿no? Dependiendo de cuáles usted utilice y mezcle, pues usted tiene proteína de pollo, proteína de carne de res, distintas proteínas, ¿no? Pues el colágeno, de entre todos los 21 aminoácidos, tiene una gran cantidad de uno. Hay un aminoácido que es el dominante en la gelatina y es la glicina. ¿Qué pasa? La glicina la usa el cuerpo como neurotransmisor y tiene un efecto que inhibe, que quiere decir que para la excitación nerviosa, por lo tanto tiene un efecto calmante. La glicina, inclusive el cuerpo la usa para ayudarle a fabricar otro aminoácido, otra sustancia que se llama GABA, que tiene un efecto calmante sobre el cerebro. Así que tiene un efecto calmante sobre el sistema nervioso, sobre el cerebro, que es parte del sistema nervioso, y en sí la gente nota que cuando consumen gelatina se sienten más tranquilos, hasta le ayuda hasta a dormir mejor, y ayuda también al corazón. Porque el corazón es un músculo que tiene que tener mucha flexibilidad y un movimiento continuo, porque si se para, usted pierde la vida. Así que básicamente es muy recomendable la gelatina. Cuando usted empieza a consumir la gelatina, se le empiezan a arreglar las uñas, se le empieza a dejar de caer tanto el pelo, porque es todo el material que el cuerpo utiliza para reconstruirse, ¿no? Así que ahí lo tiene. La gelatina es de mucho beneficio y esto se los comento porque la verdad siempre triunfa.